dwi'n 8 oed ac pan dwi'n hyn dwi eisiau bod can o'r enwog. Fy enw i ydi Medi ar y dwi'n 9 mlynedd oed. Pan dwi'n fwy dwi eisiau bod yn actores neu pianydd oherwydd dwi wrth fy modd yn chwarae piano a dwi'n ymarfer lot. Helo, fy enw i ydi Rhys ac dwi'n 8 oed a dwi'n cael fy 5.9 oed yn Medi 30. Ac dwi eisiau gweithio yn Tesco neu Lidl pan dwi'n mynd i'r Lidl. Enw fi ydi Emma. Pan dwi yn fawr, dwi eisiau canu, o'r dwi wrth fy modd yn canu a dwi'n cael gwrando ar Little Mix bob tro. Fy enw i Lippi a rwy'n 10 mlynedd oed a pan dwi'n tyfu fyny rwy'n eisiau bod yn gymnast oherwydd mae o'n neud fi yn teimlo'n hapus.